Kuyang'anako haramu, kulankulanako haramu, kupasana kiss ndi chibwenzi haramu, kupangana poka kumanirako ndi haramu. Apa sitinena uharamu wa chiwerewere, tizilankhula pano uharamu wa chiwerewere. Kodi mmayesa mtumiki adanena mtu hadithi yoopya, adalankhula kunena kuti chiwerewere kupanga ndi mkazi wanzako amene umaswali naye limodzi, neba woyandikana nyumba, kapena iwe ukudziwa kuti uyu ndayimana yeyu mkazi amene ndikumdyera paswala zimene zimafika. Iweyo ukakhala ndi chibwenzi mkazi wanzako, ukayima paswala mwatsoka, tizinena mwatsoka, nkugundana kamtima ako pamabwera uto, koma tuzulo nzanga ndiye ndamdyera. Woteroyo waswali iye ayabale anga, woteroyo waswali. Zoopsa atuize abale anga, akuti akuti chiwerewere ndi zoopsa kwambiri kuposa ziwerewere zokwanira 10. Zofunika izi abale anga kusamala, zonsezo ndi haramu. Iweyo pamene uzipanganika kuti mkazi ali woyembekezera, kuyembekezera kwachokera kwanda iye ayifunso ngakhale wokafunsa kwa shehe wopanda manyaziyo. Iwe shehe akakafunsa to mkazi ali ndi mimba, mimba ayanda ndiye iwe uzikanena kuti yanda maesa ndi yako, ndiye mimbayo ndiyabwino. Abale olemekezeka, zonsezo ndi haramu. Ndiye ife timakafunsa zinthu zosayenera kufunsa. Kukafunsa pepala la halali koma uli ndi chibwenzi. Pepala loyamba uzifunsa kuti uyu ndili nayeyo pepala lake lili kuti.